Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Channel pinih lan som rumlek ampi ka ngie mu chumnuon da pek pon te ning ka riep api bi pi na khong sasana islam bon thaim te tiet. Bok chmuoy ning me rian phsei phsei da ban kolo mok. Cheng nu keu panyaha mahar robas satrai. Pol keu prak khan sla dael borah che pdei trou tae phdal oy satrai che propon robas khluon. Dael che ka ngie cham baich khong ka riep api bi pi muoy oy som srob te tam avai da nabi yeung Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mok pra. Semua suatu tata perakan sela, riko mahar ni, tet nuk nong, praka rukun, riko syarat nikah. Kalau lang robas asnak itu Islam menghany prata, khan sela menmen tet nuk nong rukun, riko syarat nikah ti. Pantai wiji praka cangbat nuk nong kari wapi pipi. Menai ta. ការរៀបអភិភិភាសាត្រឹមត្រូវប្រសិនបើមិនមានប្រាក់ខាន់ស្លាក្នុងពេលអ៊ីយ៉ាបកបូលទេប៉ុន្តែវាជាការចាំបាច់ត្រូវតែមានសំណងទៅលើប្រពន្ធដែលការឯកភាពគ្នាមុនពេលដែលរៀបអភិភិភិភាដូច្នេះបានជាសាសនាវិទូអ៊ីស្លាមលើកឡើងថាក្នុងពេលដែលអ៊ីយ៉ាបកបូលមានរបៀបវេលាដែលសំខាន់ដែលអ៊ីយ៉ាបកបូលប្រសិនបើរំលឹក ប្រាក់ខាន់ស្លាក្នុងពេលនោះនោះជាការមួយប្រសើរតែផ្ទុយទៅវិញប្រសិនបើមិនបានរំលឹកទេប្រាក់ខាន់ស្លានៅពេលអ៊ីយ៉ាបកបូលនោះក៏ការនិកាឬអ៊ីយ៉ាបកបូលនោះសះដែរប៉ុន្តែសាសនាឥស្លាមបានលើកឡើងថាប្រសិនបើក្នុងករណីដែលមានបញ្ហាកើតឡើងក្នុងពេលដែលយើងមិនបានរំលឹកប្រាក់ខាន់ស្លាទៅឲ្យស្ត្រីក្នុងពេលដែលអ៊ីយ៉ាបកបូលទេ ជុំមានការប្រេះស្រាគ្នាថាតើត្រូវគិតយ៉ាងដូចម្តេចឧទាហរណ៍អ្នកខ្លះគាត់បានអ៊ីយ៉ាបកបូលហើយប៉ុន្តែមិនបានរួមរស់នៅជាមួយនឹងគ្នាទេបែរទៅជាត្រូវមានការលែងលក្ខណៈថាតើប្រាក់ខាន់ស្លានោះត្រូវកំណត់ចំនួនប្រមាណឲ្យទៅលើស្ត្រីអញ្ចឹងហើយបានជាសាសនាវិទូអ៊ីស្លាមលើកឡើងថាក្នុងករណីដែលយើងមិនបានរំលឹកប្រាក់ខាន់ស្លាទេនោះហើយមានការបែកបាក់គ្នាមុនពេលដែលរួមសង្វាស់ជាមួយគ្នា គឺស្ត្រីត្រូវតែកំណត់ឲ្យស្ត្រីនៅប្រាក់ខាន់ស្លាមួយឲ្យសំរុំទៅតាមប្រាក់ខាន់ស្លារបស់ស្ត្រីទូទៅនៅក្នុងភូមិស្រុកនោះមកសំរុំមកធនកដាលឧទាហរណ៍ថាស្ត្រីដែលត្រូវរៀបការនៅក្នុងភូមិស្រុកនោះគឺអាចអ្នកខ្លះមានប្រាក់ខាន់ខ្លះខ្ពស់អ្នកខ្លះមានទាបពេកតែយើងយកអាធនកដាលដើម្បីកំណត់ឲ្យទៅលើស្ត្រីនេះក្នុងករណីដែលអ៊ីយ៉ាបកបូលរបស់យើងហ្នឹងមិនបានរំលឹកអំពីប្រាក់ខាន់ស្លាទេប៉ុន្តែ
ឬតែងតែរំលឹកប្រាក់ខាន់ស្លាប់នេះគឺជាការមួយដែលល្អដោយសារអីព្រោះការរំលឹកប្រាក់ខាន់ស្លាប់នេះដើម្បីឲ្យមនុស្សទូទៅនឹងដឹងឮជួយធ្វើសាកសីព្រោះកាលណាមានបញ្ហាអ្វីកើតឡើងគឺយើងអាចដោះស្រាយទៅលើអ្វីដែលយើងបានកំណត់ជាមួយគ្នាហើយប្រាក់ខាន់ស្លាប់នេះឯងពួកមួយអ៊ីស្លាមទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់អល់ឡោះស៊ុបហានវ៉ាតាឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងជុំវិញបញ្ហាពាក្យថាពាក្យខាន់ស្លាប់នេះអ្នកអ៊ីស្លាមទាមទារឲ្យមានការដឹងស្វែងយល់ដើម្បីឲ្យដឹងជៀសវាងការបញ្ហាកើតឡើងហើយយើងមិនមានដំណោះស្រាយឬក៏ដំណោះស្រាយខុសពីអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានកំណត់មកពលគឺស្ត្រីម្នាក់ប្រសិនបើពេលដែលកំណត់ឬក៏ឯកភាពទៅលើប្រាក់ខាន់ស្លាចំនួនប៉ុន្មានហើយមុនពេលរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ប៉ុន្តែប្រាក់ខាន់ស្លាដែលកំណត់នោះមិនទាន់คลายទៅជាកម្មសិទ្ធិរបស់ស្ត្រីជាប្រពន្ធទេលុះត្រាតែអ៊ីយ៉ាបកបុលហើយហើយប្រាក់ខាន់ស្លាទាំងអស់នឹងមិនទាន់คลายទៅជាកម្មសិទ្ធិរបស់គាត់ទាំងមូលដែរលុះត្រាតែក្រោយពីអ៊ីយ៉ាបកបុលហើយហើយបានរួមសង្វាស់ជាមួយគ្នាជាឧទាហរណ៍ថាស្ត្រីម្នាក់ហ្វាទីម៉ាឧទាហរណ៍ជាមួយនឹងអាលីជាប្តីប្រពន្ធរៀបការជាមួយនឹងគ្នាដោយឯកភាពគ្នាលោកឧទាហរណ៍ឯកភាពគ្នាថាប្រាក់ខាន់ស្លាទៅឲ្យលើស្ត្រីចំនួន $500ថាយ៉ាងចា
Nơi phê đáy ý giáp của vùn, miền này thà nị cắt. Phê đại dương thăng lần nị cắt, và lý thà nị cắt con, quật môn đi chú môn đi ao, tận anh, hơi khăn bố tử tuôn hời. Chẳng prạc khăn xa chùm luôn pram rối nè. Tâm tại miền sức sở trấy, tâm tại bẹc đá, miền này thà phí rồi hà sắp đà lạ rồi bà đáy. Phật mới này dương ai miền này pram nè. Chẳng biết đồng nạ ca là ý giáp của vùn đi chóp, sở trấy dù miền sức, pra lôi cắt này chỉ căm mà sức đồ bọc quận cứ bẹc đá, cứ phí rồi hà sắp đà lạ, nó ưu tì hỏi nè. ប៉ុន្តែនៅពេលណាដែលប្រាក់ទាំង 500 ព្រះស្រាំគ្នាមិនអីថាមិនចុះសម្រុងការរៀបពីពីនេះទេគាត់ឲ្យតែម្ដងអានោះជាកម្មសិទ្ធិរបស់គាត់ប៉ុន្តែបើសិនជាមិនកើតឡើងនៅអេជីបកបូលទេប្រាក់ខាងស្រាមិនទាន់បានខ្លាយទៅជាកម្មសិទ្ធិរបស់ស្ត្រីនឹងពាក់កណ្ដាលទេហើយវានឹងមិនទាន់ខ្លាយទៅជាពេញលេងទេប្រសិនបើបរិសុទ្ធជាប្រៃនោះមិនទាន់រួមសង្វាស់ជាមួយពុនរបស់គាត់អញ្ចឹងជាមួយពុនរបស់គាត់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងទាំងអស់គ្ន
Bismillahirrahmanirrahim. La junaha alaikum in talaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna faridah. Mien nei tha khmien bapakam avay kat lang chompu puok neak te. Prasan ba puok neak ban thveu ka leng leah talak propon robas puok neak mun pe la puok neak ban pah puok lieng rum songwah. Aw tafridu lahunna faridah rue mun pe la ban kamnot neu chumnuon khan sla oy nieng. មានន័យថាករណីទី1ដែលនិយាយថាមិនបានរំលឹកខាន់ស្លានៅក្នុងពេលដែលនិយាយកបូលនេះក្នុងករណីនេះដែលអល់ឡោះបញ្ជាក់ប្រាប់វ៉ាមតិអ៊ូហ៊ុនអាលលមូស៊ីកដរហ៊ូអាលលមុកឌីរកដរហ៊ូមតាអានបិលម៉ារូហ៍តែអល់ឡោះបានប្រើយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងករណីហ្នឹងឯងអល់ឡោះថាវ៉ាមតិអ៊ូហ៊ុនណាជូនអ្នកផ្ដល់ឲ្យទៅនាងជាប្រពន្ធនាងសម្រាប់អ្នកណាហើយដែលមានលទ្ធភាពផ្ដល់ទៅតាមលទ្ធភាពរបស់ខ្លួន ហើយសម្រាប់អ្នកដែលខ្វះខាតក្រីក្រផ្ដល់ទៅតាមលទ្ធភាពរបស់ខ្លួនហកកនអលមុស៊ីនវាជាកតបកិច្ចសម្រាប់អ្នកដែលធ្វើល្អអញ្ចឹងមានន័យថាប្រសិនបើមិនទាន់បានរួមសង្វាក់នេះទេហើយកើតឡើងនៅការប្រេះស្រាំរហូតដល់លែងលក្ខណាអញ្ចឹងមានន័យថាការកំណត់ប្រាក់ខាន់ស្លាក្នុងពេលដែលយើងមិនបានកំណត់ក្នុងពេលអ៊ីយ៉ាបកូបូនោះត្រូវកំណត់ទៅតាមឲ្យសមរម្យទៅតាមស្រ្តីភេទនៅក្នុងភូមិស្រុកនោះ ហើយអល់ឡោះបានរៀបរាប់ថាបានជំរុញរំលឹកថាសម្រាប់អ្នកដែលទូធាឲ្យសមរម្យបើទោះបីមិនបានខ្លាយទៅជាប្រៃពុននៅគ្នាក៏ដោយគឺយើងផ្ដល់លក្ខណៈសមរម្យមួយទៅឲ្យស្ត្រីហើយបើសិនជាអ្នកខ្វះខាតក៏ប្រើទៅតាមគេហៅថាតាមលទ្ធភាពដែលយើងផ្ដល់ទៅឲ្យស្ត្រីផងដែរនេះគឺជាអ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់អល់ឡោះក៏បានបន្តនៅក្នុងបន្ទូររបស់ទ្រង់ផងដែរថា វ៉ាអិនតលកតូវ៉ាអិនតលកតូមូហ៊ុនណាមីនកាប់លីអិនតមស៊ូហ៊ុនណាវកតហ្វារតុំលហ៊ុនណាហ្វារីដោះហ្វានិសវម៉ាហ្វារតុំអិលឡៃអិលឡាអាយ៉ហ្វូណាអូយ៉ហ្វូវលឡាជីប៊ីយាឌីអូកដាតានីកាវ៉ាអន្តាហ្វូអក្របូលិតតកវ៉ានៅសូរ៉ាអាល់បកររអាយ៉ាត់បន្ទាប់គឺ235មានន័យថាបើក្នុងករណីពួកអ្នកបាន ក៏ឡាក់លែងលះប្រពន្ធរបស់ខ្លួនមុនពេលដែលខ្លួនបានប៉ះពាល់ខ្លួនរបស់នាងមានន័យថាមុនពេលដែលរួមសង្វាស់នោះហើយអ្នកបានផ្ដល់ប្រាក់បានខាន់ស្លាទៅឲ្យពួកនាងហើយមានន័យកំណត់ហើយហ្វានិសហ្វូម៉ាហ្វារតុំគឺអ្នកដែលមានសិទ្ធិយកតែពាក់កណ្ដាលមកវិញទៅប៉ុណ្ណោះឯងចឹងនិយាយថាក្នុងករណីដែលយើងអ៊ីយ៉ាបកបូលហើយគឺពាក់កណ្ដាលលុយខាន់ស្លាដែលយើងបានកំណត់ឲ្យនេះបានធ្លាក់ទៅលើកម្មសិទ្ធិរបស់ស្ត
ីប្តីមានសិទ្ធិដកលុយពាក់កណ្ដាលមកវិញព្រោះសិទ្ធិរបស់ស្ត្រីទើបតែបានពាក់កណ្ដាលតែប៉ុណ្ណោះឯងអញ្ចឹងអល់ឡោះបានបន្តទៀតថាអ៊ូអិលឡាអន្តអិលឡាអៃយ៉ាហ្វូណាអៅយ៉ាហ្វូអល់ឡាហ្ស៊ីប៊ីយ៉ាឌីអុកដាតានីកាលើកលែងតែស្ត្រីគាត់មកបូនឲ្យឬក៏ប្តីប្តីចង់និយាយថាប្រាក់ទាំងអស់ដែលគាត់ផ្ដល់ឲ្យគាត់ខ្ជិលយកវិញឲ្យទៅស្ត្រីជាប្រពន្ធទាំងអស់ធ្វើម៉េចបើមិនបានជួបគ្នា
nó cứ ọt bánh hát đi. Rồi có kháng sợi dụ khơi nắng đi cả hơi bánh tế. Mặt bàn đâu cho mỗi cái nếp bấm bấm lôi oi tôi có kháng sợi đây vinh. Có bàn này. Nhi cứ chìa quay đỡ lại mà không cả đây vinh nữa. Cứ tụ bây chìa oi tôi có oi bẹo cả đá. Rồi có mình vô sót. Rồi có mình vô sót. Rồi có vô bẹo cả đá. Anh ấy chỉ xích đồ bó. Nè xâm rách rồi biến. Xích sợi trái. Đã chìa bấm bốn hơi nắng. Bỏ rõ chìa bấy này. Tại Allah bàn bây giờ chúng ta là anta phu ốc rô bù lịch tập quả. Tại ca ăn được cửa, ca lượt lên. Mình đây là ca mình vô vinh rồi bác quân này. Ở cái này, cái này là lần ai được khăn bác quân đây. Tụi bây mà anh chụp này cái đời. Anh ấy cứ chỉ ca rụng cây luôn. Tại cái kia tựa ca cao khai chung của Allah của Subhanh Tạ-la bác Phật. Chẳng chúng ta nhé chưa rùa một bánh thả. Nếu về đây, đi cả. Ý có bù lạ hời. Sẽ trái cứ con miên sức. Vô lưới cam cam sức được bác quân bẹc đáng. Rồi có con ở dơ con ai vinh thằng ơ, anh ấy chỉ xin được bỏ quạt. Chỉ xin được bỏ quạt. Hai bỏ rõ chịp ở đây nè, con xin bỏ quạt như vậy. Mà xin thì con thằng con chăng vô mà vinh, cứ cần mình xin vô bẻ cả đáng. Cảm ơn vì dịp của bốn hỏi. Tại bỏ quạt thằng con ở dơ vinh thì con ơi thằng ơ mong, thương mình màn bàn chú cái nè. Anh ấy có chỉ xin được bỏ quạt đây. Nên chú chỉ ca xâm rách, nó ta tám xin bỏ quạt. Tại mình ai dơ lơ vì bẻ cả đáng. Rồi có bồng vơ vinh lơ vì bẻ cả đáng mà tế, bảo chí lẽ khả năng cho bạn. Allah SWT mengatakan macam nak kurang surah An-Nisa ha wa atun nisa asadqatihinna nihlah jo puan ni tang ah ni padal ao stri dai ji bapun nu nu prakhan sla dai wi ji katap pakaj robah borah ji padai fa in tibna lakum tai prosan ba pu niang thveu lo jo puan ni min sai min hunafsan prosan ba kwat samdaing ka lo jo puan ni ba ka ceng pi duong chet robah kwat nu Fakuluhu hani ammaria cho nợ tự tu tiền vì đói sẽ cái đây sọc xem sàn tờ miền này tha bờ sân trên những áo rồi nó chỉ xích sầm rách nó bỏ sợi dây đại chỉ phải để gì nít nông ca sầm rách cũng phải than sa chỉ phải nó bỏ sợi dây đại trang bay được luôn có chuyện đại sầm rách chứ mà có ai mà vĩnh alhamdulillah ai được có con ai trong chừng luôn còn má đại mình đại là viên mình mến đại chỉ xích nó bỏ con lúc cứ alhamdulillah cứ dân tự tu được tờ tại bờ lớp viên nó cứ đại hát mình bàn chỉ đại hát nít cứ tiếc tôi nông bánh hát ca prakhan sla robo satri trong pe ri api pi do chne ke sarop satri mo veng tha prakhan sla ku som oy saksay neak dai chou ruom chuay thvo che saksay dang lue knong pe dai ijab kabul pru ka na ve mien rieng ka laeng prasan ba man ban salamat ruoh noi chmuoy khnie te ku chbab ban bacheak yang chbab man ai na na muoy tiem tie sit huoh pi avay da allah ban komrat te leuk leng na che manusyatana đại cát lang vì sợ mấy hạ sợ mấy cảm rất nặng khi nhận đại tụm lệ sẽ được bọc luôn vì ca vô trái mà vô tích rước vào ca mình vô sót anh ấy chỉ sẽ được bọc quạt tại mình ai tiền thì lược việc với đấy đại cho bà bạn cầm nọ một tiền đại cho bà bạn cầm nọ một tiền thế tôi nói với nhà hàng mà hơn đi đại tụ bây chỉ mà hơn một tích cái đấy trái hơn cái đấy có nikah nó xa đây mình mới bên đây tha thì cả nước ở xa thì có vấn tay cua tay chi ca vô chết tục đặt xong rập và lý nữa vô chết tục đặt bằng phật vô tệ bằng bạn tết chung phục bằng hà ní hỏi là bên ca ai gặp hiệp pi sờ mây luôn chỉ nhận điệp ca bên đây tha con của bông này chỉ nhận điệp ca ai quạt đăng ông pi ca thì phía xa thì ông pi đầm lái lưng luôn ở bờ quạt xong có đo đầm đằng đi đầm quạt đầm mây chỉ ca oh chết vì quạt nè xong công xong rách đã ăn từ nào mát cua sờ mây về phải chịu bỏ đi lẽ khả năng áp đảo mặt này hãy cứ chỉ được mũi đáy để cứu thân hạ chẳng tiêm tí ở vật lý nước bên ca bị phiện xá chỉ mũi nâng sờ mấy luôn đâm mấy ấy đâm mấy ơi ca ai gặp phiện mũi hãy mình bên ca ở ăn trận này khả niệm ăn trận khả niệm có vấn đề tệ tôn nó phanh nhà mà hật đi bất men tật tịch có trầm trừ tra ơn có trầm trừ vấn đề ưu lầm á ban này nom thà chỉ ca pro sa cứ có bay được thôn cả đà cả lại ní coi dương cua tai bị chà rồi nè đòi cà chua rôm cà ri ở phía bị phía chỉ chà rồi đại dương sừng kê khơi thà cà ri ở phía phía đó bao cùng mùi islam bao dương mùi chùm nuôn tệ tôn ông phanh hà mà hận ní cứ chỉ cà khoác cà vô chết tụ đại mùi chùm nuôn bên đây tha tịch phê chỉ là hốt đòn mình mấy bạn đi xa là mình xa đi xa hơi còn đây về hạ bên đôi gì đô tình đương bận dần rồi bao sợi tay luôn pra rồi bao quát đại quát thật tham thay đại xa đại chỉ côn chỉ trao rồi bao dương này luôn chỉ mui chỉ côn chỉ trao rồi bao nè islam bao giờ nói về thao quý nè khá là nịch cả đôi mà hết
10,000 ringgit, 20,000 ringgit, 5,000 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 ringgit,
ແລະຄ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 ະ
ដែលជាកូនចៅរបស់យើងដែលជាអ៊ីស្លាមនេះគឺត្រូវមានតម្លៃដែលសារការថែរក្សាខ្លួនប្រាណរបស់គាត់ដើម្បីអនាគតរបស់គាត់មួយដល់ត្រឹមត្រូវជាងគួរដែលឲ្យតម្លៃមួយដល់សមរម្យហើយសម្រាប់កូនប្រុសដែលខ្លាយទៅជាប្តីរបស់ប្រពន្ធរបស់ខ្លួននេះគួរតែគិតពិចារណាថាការឲ្យតម្លៃទៅលើប្រពន្ធរបស់ខ្លួននេះពេលខ្លះតាមរយៈការខាន់ស្លាគឺវាមានតម្លៃណាវាមានតម្លៃព្រោះវាជាប្រាក់របស់ប្រពន្ធរបស់យើងទេណាកុំគិតថាឲ្យបន្តិច
លក្ខណៈមួយអាចកើតនៅរូបភាពផ្សេងផ្សេងដែលជាការមាក់ងាយផងដែរជាការងាក់មាក់ងាយផងដែរអញ្ចឹងយើងមើលចំណុចមួយទៀតដែលអ៊ូឡាម៉ាបានលើកឡើងថាដែលយើងត្រូវយកចិត្តទៅដាក់ដែរនោះគឺប្រាក់ខាន់ស្លាត្រូវតែជាប្រាក់ដែលមានតម្លៃរបស់ខាន់ស្លាមិនចាំបាច់ទៅលុយកាក់ទេរបស់អ្វីក៏ដោយដែលមានតម្លៃអាចធ្វើជាប្រាក់ខាន់ស្លាបានហើយអញ្ចឹងមិនកំណត់ថាវាទាល់តែលុយវាទាល់តែមាសវាទាល់តែប្រាក់មែនទេអាចជារបស់ប្រើប្រាស់អាចជារបស់ប្រើប្រាស់ផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏ជាផ្ទះសម្បែងឬក៏អ្វីមួយដែលមានតម្លៃអាចបដូរទៅនឹងខ្លួនប្រាណរបស់ស្ត្រីនោះគឺមានន័យថាអាចធ្វើជារបស់ខាន់ស្លាបានតែបាទយើងមើលហាឌីសរបស់រ៉ាស៊ូលុលឡោះសុលឡាហ៍សាឡាមចំពោះបារោះម្នាក់នៅក្នុងសាច់រឿងបារោះម្នាក់ដែលគាត់សុំឲ្យនប៊ីយើងមូហាម៉ាឌុនសុលឡាហ៍អាឡៃហ៊ីសាឡាមរៀបការស្ត្រីម្នាក់ដែលគាត់ឡើងប្រកាសប្រាប់នប៊ីថាយ៉ារ៉ាស៊ូលុលឡោះខ្លួនប្រាណរបស់លោកនេះគឺលុនបកុលទៅលើរ៉ាស៊ូលុលឡោះសាឡាមមានអ្នកគាត់មានបំណងចង់បានគូសាគាត់លើកក្នុងចំណោមជំនុំមនុស្សហ្នឹងឯងអញ្ចឹងពេលនោះបារោះម្នាក់នោះគាត់បានលើកងើបឈរឡើងយ៉ារ៉ាស៊ូលុលឡោះសូមរៀបការនាងឲ្យខ្ញុំមកសម្ដីរបស់គាត់គាត់និយាយថាយ៉ារ៉ាស៊ូលុលឡោះザវិជនីហាយ៉ារ៉ាស៊ូលុលឡោះសូមរ៉ាស៊ូលុលឡោះរៀបការឲ្យមក فَقَالَ مَا عِنْدَكَ រ៉ាស៊ូលុលឡោះបានសួរទៅកាន់បារោះថាតើអ្នកឯងមានអីនៅក្នុងខ្លួនទេចង់សម្ដៅថាលើមានអីដើម្បីជាមហាបដូរទៅនឹងខ្លួនរបស់ប្រាណរបស់នាងពួកវាជាការចាំបាច់ត្រូវតែមានកលាម៉ា عندي شيء បារោះនោះបានឆ្លើយថាយ៉ារ៉ាស៊ូលឡោះអត់មានអីបន្តិចទេនៅក្នុងខ្លួនអត់សោះមកកលារ៉ាស៊ូលឡោះក៏អត់ទាន់បង្ខំបារោះនោះដែរប្រាប់ថាអ៊ីសហាប់ហ្វាល់តមីសវ៉ាឡូខតមមិនហៃឌីតជាងចូលអ្នកដកឃ្លៀនពីចឹងដែរមានន័យថាលោកថាឲ្យទៅទៅចេញពីសិនដើម្បីទៅរកអ្វីទៅបីថាចិញ្ចៀនដែលធ្វើពីដែកមកវងក៏ដែរមានន័យថាពីថាឲ្យដកខ្លួននេះទៅដើម្បីអីដើម្បីទុកឱកាសគាត់ទៅរស់ដើម្បីមកពួកនៅពីព្រមរៀបការបរោះនឹងឲ្យស្ត្រីនេះហ្វាដហាបាទុំរ៉ាយាចឹងបរោះនោះក៏ចេញដំណើរទៅនិយាយថាដកចេញពីជំនុំជំនុំនឹងទៅក៏ទៅរស់របស់អ្វីដែលនៅពីបានណែនាំនឹងបន្តមកក៏គាត់វិលមកវិញហ្វាកលឡាវ៉ាល់ឡោះម៉ាវាយតុស័យអានវ៉ាឡាខតមិនមានហាឌីគាត់បានប្រកាសប្រាប់រ៉ាស៊ូលឡោះសាឡាមនៅមុខគេទាំងអស់អត់មានការខ្វះអីនេះទេពួកជារឿងពិតគាត់បាននិយាយថាយ៉ារ៉ាស៊ូលឡោះខ្ញុំសូមស្បន់នឹងអល់ឡោះចុះថារោអីក៏អត់មានទេសូមបីតែចិញ្ចៀនដែកដែលរ៉ាស៊ូលឡោះចង់បានពីលិនដើម្បីធ្វើជាមហាហ្នឹងក៏អត់មានដែរយ៉ារ៉ាស៊ូលឡោះវ៉ាឡាគិនហាដាអ៊ីសារីអ៊ីសារីក៏ប៉ុន្តែនេះខ្ញុំមានសារុងមានន័យថាសម្លៀកពាក់សារុងរបស់គាត់នេះវ៉ាឡាហានីសហ្វូអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់ពាក់កណ្ដាលសារុងរបស់លិននេះជាប្រាក់មហាតម្លៃក្នុងការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ឥឡូវអញ្ចឹងអ្នករៀបវិយ័តប្រទេសថាគាត់អត់មានខាងលើអត់មានអាវទេមានតែសារុងខាងក្រោមមួយទេមានតែក្រពេកហ្វកលនប៊ីយសុលឡាហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាមវ៉ាម៉ាតស្នៅប៊ីអ៊ីសារីកាថានប៊ីថាចានប៊ីដាក់សំណួរសួរទៅវិញថាតើឲ្យធ្វើយ៉ាងម៉េច
chỉ mui nâng sờ rong robot này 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 đặc biệt pẹt cả đá chía mà hết ai pẹt cả đá thế chía chưa robot này cầm sờ robot này là lại in la vista hu person ban này sliệt vi miền này sờ rong từng mũi lắm ban này sliệt vi làm gia quân này lại miền hồ sấy và quân ban này miền ấy chỉ cầm sờ đó đi miền này sờ rong từng mũi lắm ban này sliệt vi và quân ban này ăn miền ấy chỉ cầm sờ đi và in la vista hu hai person ban và quân này vô vi từng mũi đó sliệt vi làm gia quân này lại cầm miền hồ sấy này miền ấy nó không luôn đi chương trình nói nè ô là ma ban lực lang tha robot đại mình phải đo man phải à đo phải giàu chia phải giàu thì nu mình ai vô thôi chia mà hết bản thì chương tâm tụm ra robot xây xây tiền là ưu thế họ anh ưu thế họ nó không hạn chế robot rồi sulat chỉ cả bất rồi đã sai mà chấm hiên giờ đông mình ai thôi ấy bản thì mình ai thôi ấy bản giờ mấy đã sai đã sai mà nuốt ra ca sẽ liệt vẹt bỏ ra nó coi chụp đây coi ra ca sẽ liệt hay bỏ ai thôi bỏ quân vẹt cái đó là luôn ấy bản này sẽ liệt miền đất hào đoạn ở thực tế chứ cái này ô là ma đọ xong này thả cứ robot đại mình ai có đo man phải đo phải giàu đo là stray đại chi mà chắc mà hết ít cứ đại khan mình ai thôi chưa mà hết bản tiền chứ dương ưu thì họ robot xem xem robot haram nó không sao sinh islam robot đại mình men chỉ cam mà sinh tôi khuyên robot lui chi robot ai xem xem đại mình chỉ cam mà sinh robot bọc cô là hai vô ta thôi chưa robot mà hết cứ mình ai thôi bán đâu đi là ưu thì họ thà bọc cô mà đã có chuyện đại miền là quạt tha vị thi ca từng mũ liền khi nhóm mình miền lôi cạ chun này và té khi nhóm chun cường sầu vắng mà rồi cái được copy rồi cái thôi chí mà hết thôi chí prạ bàn khăn sla rồi bọc nhóm đại khát tụi bây chỉ mà rồi cái được copy rồi cái đâm lại rọc liền nhà nào cả đó đại khát mình ai tới chí rồi bọc khăn sla bàn tay chứ phụ mồi islam rồi bọc xế xế rồi dừng kết được chưa này à vậy đây mình men chia rồi bọc hà lấn rồi bọc sọt chụp bắp cứ mình ai thôi chỉ là bậc hành sát sọt bậc bản tị được chưa nè tìm thì ở vùng mùi Islam trong bảy giai cho bộ bảy hà ní chẳng chỉ rùa mà vinh thả bậc hành sát rồi có bậc hành sát cứ tụ bay tịch cái đây chia ra cái đây nông chỉ bảo sát sát Islam cứ mình cầm nọt tị tại do chúng đang chờ đàn mũi đang mời chỉ lẽ khán xóm rốn cầm cúp bê hay có cầm tiệp bê đang mấy oi đầm lấy từ lứa sệt đấy hay đang mấy sum rùa đòi bỏ rọt chế chỉ sợ mấy phòng đài lúc cả nhà cua phê lùm mạ trong cà rô lươi rồi cắt trong cà rịa phê phí với ai ô phê vì lìa chứng ái với ai bà con được cà phê thân hạ cả là xâm rạp bà rõ chìa nè mùi xì lìm mà nè rưu cà sạch trây đại trời cà đây mà nè đàm bấy cực rôn luôn ái phòng đài chân điện tiêm thì ở miền cà phê chẳng nái trong bộ chùm bệnh đi lúc hà tế nạp viên Muhammad sallam bàn bà chạy khai rứt sò đà cú ai sơ rù hà sò đà có đà lò prác mà hết đà lò bằng phát cứ an nghi chứ là nghĩ đi bên đây thôi mình cua phết có mình tiêm với cái thôn cả đá là ai rồi đuổi ai rồi đuổi hơi chúng tôi nhất là dương cua tại vì cha nạp phong đại thà chúng tôi nhà ô là ma ban lực là thằng đa mạnh minh thà bà sân thì dương rùng lực có sát mân rùng lực có sát đài tái đầu miên lệ hành và to tiết nó bây giờ chụp ảnh hàng tái chúng tôi là dương cua vì cha nạp rồi bây giờ tay để chụp ảnh hàng đấy cứ ca bên đại dương rùng lực còn tại bài tôi chỉ nơi chỉ lẽ khả năng form là nào mũi mình chứ mà ưu tiên họ thả vì thi một cô cả là rất cao cao và thi ý dập của bốn mươi chủng luôn các bạn được làm thả khi nhóm xong thì các con khi nhóm ai tờ nét nâng prạ si cờ vân ví miết tầng ổn định chẳng phía tha prạ si cờ vân rồi bỏ niên miết tầng ổn định vì ở miền đáy cũng nói đi chẳng có cua ta rụng lực thả bà sân mà có đạp prạ si cổ văn mùi đầm lắng như thả prạ si cổ văn mùi đầm lắng miệng bà thả phi chi như thả phi chi miệng phúc dùm nuôn phi chi đầm lắng cứ chi đàn cổng nót đàn mà lúc mà ai bà cải bàn bàn ta trong hai khoa là lượng lang thả thể tình mau mà đầm lắng bà khai lưu vật quá nâng chỉ riêng rồi bọn hẹn bao prạ nhưng mà ai tao trục luôn gọi bàn thì bàn ta trong phía xa mùi thả miệng tầng ổn ít mà nâng bà màn thì đã xung đuôn mà thả miệng tầng ổn ít bà màn vì ở miền đan cũng nát, chẳng ạt ca pom tận não đi, phía xa mình cho bác lo đi, vì ai đó là bên miền phải nhà hả, u tôi hỏi là miền phải nhà cả là đôi khi cả đây đại lực là thà, nị ca hỏi, còn thấy mình ai luôn luôn chỉ mua thì bán hô công thừa mấy, tao xóm pẹt cả đan của mình, tao pẹt cả đan lên miền chẳng ở đi bao mạng, vì ở miền thế, chẳng ban cho Islam tiêm thì ở miền lẽ cả nãy cho bác lo, bà ca chỉ tranh hỏi, tranh thắng chỉ nuốt đã nè mà hận, trả khăn ra đi chuyển miền. Vẫn tay miếng thì chùm luôn vào mát ra thì vậy mà bởi dân tình mà chỉ tha mà chỉ tình mà phi chỉ tha phi chỉ đó
Pro đam bay đam bay chứ mà bà trăng thắng là lại miền nó mới khóa thằng đó ơ mà chí khơi mà chí dừng tinh cái mà chí mở mà cái đạm mà chí thơ mà nhà là thơ mày nè hãy bây giờ miền thì có hắn anh em cần là clip ngài chân ta lại đi hỏi đại ấy dừng cua tài thua giờ nào cả đó đam bay ở phê lịch cả muối cứ chụp bắt được ngọt này chi viên ca thì cả hỏi đó là phê riệp y dập cò bùl hỏi đó phê miền bánh hát rốt đen cầm non mình bán ui tôi hỏi đôi cạn này mạnh mấy tháng miền thì ngọt đi họ đó miền bánh hát bò rọt tìm thế đấy lẫn đã có pi từ lắng vừa từ ngọn nít pi từ lắng rồi có bay từ lắng mình miên bánh hạt cả là đó hàng sấy bọt lại sao đấy miên từ ngọn nít miên ban lần nè vừa khai từ ngọn nít ao mà từ mặt đông bên nắng chưa cá mà chi pi chi hay là tiêm thì pi bay từ lắng thưa mình chân cả lại đi hai chân cả lại ngồi đại tiêm thì ở cùng buổi sáng bị chà là làng vĩnh hạt ta cu prau phía xa form từ não đại miên bánh hạt tất đó sợ chính lùm bát nâng cao cầm nót rồi có tàng cho bác đại ban cầm nót thả bờ sân dì riêng rùm lực riêng rùm lực ở bàn cho bác chân chùm nuốn chi gram rồi có chi đầm lăng anh đang bớt sân chỉ biết hay rồi có lôi chùm luôn là chùm lót chưa cam với prasa chiên chương chi viên ca để vô vào nhà để dựng ái đó sai mình chỉnh nhưng xong cho Allah Subhanahu wa Taala ở nhà Muslim đại liệu ở PVP chỉ bị xét trong vali ly trong con sấy cứ số công sum nôm po prabhanaka này khu phê probabhan đối chân tế cứ lùng mạc nông ca rộp prabhanaka đầm bấy prakansla đầm bấy điệp ca khổng phê đại đầm rơ ca miền bạc bụng của hai nô này cứ chìa vây đại sát nội xuân mạng được lãng chỉ cả chay rùm lê nơi châm đại đăng hay tìm tìa dưới xoay nhuôn bần phó pro thom mạng đa ca lượng lãng rộp sát nội tụ Islam cứ chì ai cái lực phá tăng và đại ai khá chì công vạc hạt xâm rạp ca xoay nhuôn bỏ dưỡng chuyên cá vì không nâng vây đại chì tùm lọp chơi dương nghĩa từ mười chục bác chỉ chuyên ca đại chỉ tụm lọ muối đã khóc phía vây đại chỉ cả này nhóm robot chỉ bác sát sanh Islam sông của Allah Subhanahu Taala ao Islamat nè đại miên cu sọ cò thay thắm áo đồng bày ao chúc chi tận tuân gia nè ngài kia đạt Hazrat wa sallam Nabi Yina Muhammadi wa ala alihi wa sallam Salam alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.